Сәлем достар. Яйгы каникулдың бірінші аднаға үтіп те кетті. Хиздегілме? Июль хәтайтигін. Хақсан исемен юқағына ерітмей. Бұл айда үлендер яш һәм мутлы. Тағыла июль табиғаты тыныслық айы. Тапшыруда без төрле елларда бұл көндә ниндәй вакыйгалар булганын искә төшерәбез. Тагыла ошо көндә үткәрелә торган байрамнарны барлап чыгабыз. Һәр көн үзенчә мавыктыргыч һәм кызык календарь битләрен бергәләп асаябыз. Бүгін 8 июнь экологик байрам, бөтә дөнья океандар көне. Бұл байрамды билдәләү идеяһы 1992 елда яңгырай. Бұл Рио-де-Жанейрода үткән Ер планетаһы дип аталган югары кимәлдәге очрашуда була. 2008 елдан башлап бұл дата рәсмиләштерелә. Шул көндән башлап байрам ел һайын узгарыла килә. Бөтә дөнья экологтары диңгез тереклеген һаклауда үз көчләрен берләштерә. Бүгенге байрам ошо хакта. Бұл байрам көндәлек тормышта дөнья океаны роле турасында искә төшерер өчен кирәк. Океандар безнең планетаның үпкәһе. Кешелекте улар кислород менән тәэмин итә. Шулай ук улар безнең өчен туклану, кирәкле витаминнарның төп сыганагы. Океандар Ер шарының 4тән 3 өлешен алып тора. Бұл дөньядагы һау һакламаның 97%-ын тәшкил итә. Галимдар дөнья һау бассейнын 4 өлешкә бүлгән. Атлантик, Һинд, Тымык һәм Төньяк боҙло океандар. Океандарды өйрәнеү менән океанология шөгыльләнә. Төрле тикшеренүҙәр ваҡытында йәшәүҙең яңынан-яңы төрҙәре асыла. Был асыштар кешелек өсөн бик әһәмиәтле. Океандарды ныҡлап өйрәнеү 20-нче быуаттың 2-нче яртыһында башлана. Галимдар эхолокация ысулы ярҙамында һыу аҫты рельефы карталары төҙөйҙәр. Иң тәрән уйпатлык ул Мариан уйпатлығы. Уның тәрәнлеге 11 саҡрым. Бөтә дөнья океандарының 40% кеше эшмәкәрлеге арҡаһында ныҡ зыян күргән, бысранған. Күптер балыҡтар, диңгеҙ хайуандары юҡҡа сығыу сигендә. Шуға күрә беҙ океанды тергеҙергә, бөтә көсөбөҙҙө һалырға тейешбеҙ. 8 июнь социаль хеҙмәткәрҙәр һөнәри байрамдарын билдәләй. Был һөнәр эйәләре мөмкинлектәре сикләнгән, һаулыҡ ҡаҡшаған кешеләргә, оло йәштәгеләргә көндәлек мәшәҡәттәрен еңеләйтергә ярҙам итеү өсөн күп көс һала. Улар ярҙамға мохтаж кешене тыңлай һәм аңлай белә, йылы һүҙҙәрҙән йәлләмәйҙәр. Был һөнәрҙең төп нигеҙе кешелеклелек, итәғәтлелек һәм хәстәрлек. Был һөнәрҙе һайлап алған вайымлы кешеләргә һәр кем уңыштар теләй. Ошо өлкәлә эшләгән барлыҡ хеҙмәткәрҙәрҙе һөнәри байрамдары менән ҡотлайбыҙ. Уларға ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге. Эштәрендә уңыштар, сабырлык теләйбеҙ. Тағы ла 8 июнь беҙҙең яратҡан Тамыр каналында бирешмә 1-нче башҡорт үҫмерҙәр өсөн сериалы съемкаһы башлана. Һәр көн үҙенсә ҡыҙыҡ һәм мауыҡтырғыс. Бары тик ҡыҙыҡ һынаусан булырға кәрәк. Беҙҙең календарҙы ҡарап барығыҙ. Осрашҡанға тиклем!